among us. Please join me in welcoming Dr. Drewermann. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ganz herzlich danke ich für diese freundliche Einladung und Einleitung, Ihnen allen aber für das Interesse an dem heutigen Thema. Ladies and gentlemen, thank you for your warm welcome and that you have come here and that you're interested in listening to what I have to say. Tatsächlich ist das Thema des heutigen Abends ein außerordentlich wichtiges. In fact, the topic of today's lecture is a very, very important topic. Würden Psychotherapie und Seelsorge in einem richtigen Verhältnis zueinander stehen, würden viele Krankheiten gar nicht erst entstehen oder aber sich leichter heilen lassen. If psychotherapy and spiritual direction would be in a good relationship with each other, that would mean that many illnesses would not even exist today. Tatsächlich wird es heute Abend darum gehen, wie wir das Anliegen Jesu und die Not der Menschen so zusammenbringen können, dass es heilend wird. The concern of tonight's talk is how we can bring together the suffering and the needs of people and the message of Jesus. Es gibt ein einziges, was wir von der Psychoanalyse als Christen und als Menschen lernen müssen. There's one thing that we have to learn as Christians and religious people from psychoanalysis. Wir können über die Theorien Sigmund Freud sehr vieles diskutieren. In einem Punkt war er menschlich genial. We can discuss the theories and differ on the theories of Freud in many instances, but in one instance, Freud was, from a human perspective, just a genius. Und dieser Punkt ist derselbe, den wir in der Botschaft Jesu finden. And that is the point that is the same that we find also in the message of Jesus. Ein Atheist aus dem 20. Jahrhundert in Wien kann uns helfen, den Juden aus Nazareth zu verstehen. Das ist sonderbar, aber heute Abend werden Sie spüren, dass diese These wahr ist. An atheist from Vienna around the turn of the century can teach us what the Jew Jesus wanted to say. That may be funny to us in some sense, but that is what we are here to listen to today. Die entscheidende Erfahrung Freuds bestand wesentlich darin, dass man Menschen nicht helfen kann mit dem ausgestreckten Zeigefinger, nur mit der geöffneten Hand. Freud's decisive experience was that you cannot help people with a raised finger, but only by listening to them. Immer wenn ein Mensch in Not ist, wird er kommen und Sie fragen, was soll ich jetzt tun? Always when a person is in need, a person will ask, what should I do now? Und immer werden Sie geneigt sein, ihm gute Ratschläge zu geben. And always we are inclined to give good advice to that person. Vor allem werden Sie ihm moralisch ein starkes Rückgrat verordnen. And we may especially try to give that person morally some strength. Oft werde ich gefragt, worin denn für mich das Entscheidende, das Spezifische des Christentums läge. Often I am being asked, what is the decisive point of Christianity, the decisive message? Und dann sage ich gerne so, das Judentum und der Islam ist eine Gesetzesreligion. And then I like to say that that Judaism is shaped much by the laws, and the laws
have an important role in that religion. Der Buddhismus ist eine asketische Religion. Buddhism is an ascetic religion. Das Christentum aber ist wesentlich eine therapeutische Religion. But Christianity is essentially a therapeutic religion. Jesus muss sehr früh gemerkt haben, dass die Menschen viel zu hilflos sind, als dass sie die verordneten Gesetze halten könnten. Jesus must have noticed really early in his work that people are too helpless for being able to keep all the laws that are there. In seinen Augen fing die Welt sich an zu drehen. In his understanding, the world started to turn around and tumble. Fing an, die Welt zu sehen aus den Augen derer, die am meisten leiden. He began to see the world with the eyes of those who suffer most. Fragte nicht, was hast du getan und was musst du tun. Fragte als allererstes, was geht in dir vor sich und was hat man mit dir gemacht, dass du dahin kommen konntest. He did not ask people first, what did you do or what can you do? But he asked first, what is going on in you? What happened to you that you are feeling the way you are feeling now? Darum lud sie alle ein, ohne Voraussetzungen, und setzte sich mit ihnen an denselben Tisch. Hence he invited all of them without discrimination, and he gathered them on one table. Es war in seinen Tagen revolutionär und es ist bis heute revolutionär, dass Jesus zum Freund der Huren, der Bettler und der Zöllner wurde. That Jesus became a friend of prostitutes, of beggars, was something revolutionary back then and still is something revolutionary today. Man hat oft gesagt in der christlichen Lehre, Jesus sei nach seinem Tode hinabgestiegen in die Hölle, um den Verdammten die Erlösung zu bringen. Christianity often has emphasized that Jesus descended into hell in order to appear to those who are damned. Warum erst nach seinem Tode? In meinen Augen war das sein ganzes Leben. Why should that have happened only after his death? In my view, Jesus did this all his life long. Jesus machte die Augen auf und sah uns alle als lauter arme Teufel, damit bestrebt, einer dem anderen die Hölle möglichst heiß zu machen. Jesus opened his eyes and saw every one of us as a poor devil or someone, poor devil, and that we all are in need. Seine Frage war, wie uns aus der Qual unseres Lebens, die wir schon fast für normal halten, herausholen könnte. His question was, how can we escape the torture of life that seems to us almost as inevitable as usual? Wenn Sie morgens die Zeitung lesen, wird man Ihnen in den Schlagzeilen und zwischen den Zeilen wieder beibringen, dass man gegen Bomben nur Bomben setzen kann und gegen die Gewalt nur die Gewalt und gegen das Verbrechen nur immer härtere Strafen. When you begin reading your newspaper tomorrow, you will again be confronted with the message that bombs can only be answered by bombs. Violence can only be answered by violence. Jeder von Ihnen weiß, dass Jesus glaubte und lebte, man könnte auf Gewalt antworten mit Güte. Und man könnte sogar auf das Verbrechen antworten mit Verstehen. Everyone from us knows the belief that perhaps we can you repeat that, please? Können Sie das nochmal? Jesus glaubte daran, dass es möglich sei, auf Gewalt zu antworten mit Güte und sogar auf das Verbrechen mit Verstehen. Jesus believed that it is possible to reply to violence with grace and
to answer suffering with understanding. It's crime. Crime, Verbrechen, yeah, crime with understanding. Es war revolutionär, was Jesus wollte. That was a revolutionary attitude and a revolutionary act, what Jesus wanted. Und Sie werden fragen, was hat das mit Psychoanalyse zu tun? And you may ask, what does that have to do with psychoanalysis? Das Entscheidende ist, dass jeder Jesus wie blind verstehen wird, wer erlebt hat, was seelisch oder sozial Elend und Verzweiflung ist. What is crucial is that anyone who has experienced despair and deep suffering will, in their personal life, will know what Jesus wanted. Jeder, der das nicht weiß, wird sich gegen Jesus wehren. Anyone who does not know that kind of experience will be against Jesus, or will be against Jesus. Der eine wird glauben, dass Jesus notwendig ist wie einem Ertrinkenden die letzten Planke eines versunkenen Schiffes. One person may believe that Jesus is as important as a piece of wood from a stranded ship in a sea, while this person feels like drowning. Der andere wird es für eine sinnlose Übertreibung halten, die gar nicht braucht. But another person may look at it as useless exaggeration that he or she doesn't really need. Nehmen Sie deswegen ein Beispiel aus Ihrem eigenen Leben. If you take an example from your own life, stellen Sie sich vor, dass einer Ihrer Freunde oder Bekannten zu Ihnen kommt und fragt, wie er seine Ehe noch weiter fortsetzen soll. Imagine that one of your friends comes to you and asks you, how can I continue my marriage? Ich glaube, 40% der Ehen in den USA werden geschieden. I believe that I've heard that 40% of all marriages are being divorced in the United States. Aber natürlich hat jeder einmal geglaubt, dass er miteinander glücklich werden könnte. But of course, everyone believed at some point that that the couple could be happy together. Die katholische Kirche zum Beispiel verbietet die Ehescheidung generell. The Catholic Church prohibits divorce without exception. Freuds Erfahrung war, dass es nicht darum geht, Menschen bestimmte Gesetze vorzuschreiben. Freud's experience was that the point of life should not be to dictate laws to certain people. Es ist überhaupt nicht die Frage zu beantworten, was muss ich jetzt tun? The question doesn't really matter, what do I need to do now? Wesentlich ist zu verstehen, was in Menschen vor sich geht. What is really important is what is happening inside us, what is taking place within us. Und nun das Entscheidende, wir werden uns selber überhaupt nur verstehen, wenn uns jemand gegenüber sitzt, der ganz bestimmt uns nicht verurteilt. And now comes the most important point, though, that we will not be able to understand ourselves without having another person in the room, someone else we can entrust ourselves. Das Entscheidende, weswegen die Psychoanalyse überhaupt eine therapeutische Methode ist, liegt in der Grundhaltung. The reason why psychoanalysis is a therapeutic method at all is because of its fundamental attitude. Die Regel lautet, den anderen nicht zu dirigieren, nicht zu manipulieren, nicht zu korrigieren, nicht zu moralisieren, einzig zu akzeptieren. The first rule is that we don't have to dictate, to correct, and to manipulate the other person in any way whatsoever.
Sie können heute Abend noch vor dem Einschlafen ein kleines Experiment machen. Even tonight, if you would like, you can try a short experiment. Sie legen den Kassettenrekorder neben Ihr Bett und tun, was in der Psychoanalyse geschieht. Sie sprechen alles vor sich hin, was Ihnen durch die Seele geht, das Peinliche zuerst. You can take a tape recorder, set it next to your bedside, and start talking. Anything that comes to your mind, and that what is most embarrassing to you first. Sie werden sehr bald merken, dass Ihre Lage einem Jagdhund ähnelt, der 5 Kaninchen gleichzeitig verfolgen soll. And you will notice that your situation will be like that of a hunting dog who tries to hunt 5 rabbits at the same time. Aber soll das am meisten Stinkige zuerst fangen. But the dog is supposed to get the one that smells worst first. The most stinky. The most stinky. Das vermehrt sich in 5 andere. And that rabbit then turns out to be 5 more rabbits. Und davon wieder, the most worst. And then from those 5, again the most stinking one, turns out to end up again in 5. Kurz, Sie werden merken, dass Sie 5 Treppen hinabgegangen sind in einen dunklen Keller und an eine Tür gekommen, die Sie die letzten 5 Jahre nicht mehr geöffnet haben, aus Angst, dass es dahinter spukt. So in short, you will have noticed that you will have descended 5 staircases, 5 levels below, to a level that you haven't been for 5 years, and you come to a door where you know something is really spooky here behind it. All die Themen, die Sie die letzten Jahre Ihrer Frau, Ihrem Mann, Ihren Kindern nie gesagt haben, sich selber nicht einmal, aus lauter Schamgefühl und Angst. All the themes that you have hidden and that you never told yourself, your spouse, your children, because you were embarrassed. Sie können natürlich sofort das Experiment abbrechen und sagen, die Psychoanalyse macht die Leute ja auch überhaupt erst krank. Immer bisher konnte ich ordentlich schlafen und das tue ich heute auch. And then of course you can stop that experiment right away and say, well, psychoanalysis actually is what makes people really sick, and if we would not even start, then we wouldn't have any problems. Aber wenn Sie sowieso nicht schlafen können und morgen früh aufwachen und gar nicht mehr wissen, wann der Albtraum aufhört oder beginnt, dann müssen Sie zu Ihrer Wahrheit stehen und haben keine Alternative. But if you can't sleep anyway, then you have to, on some level, choose at some point whether you want to be yourself and face yourself and face the truth about yourself. Und plötzlich erleben Sie, dass Wahrheit keine Frage der Entscheidung ist, sondern des Vertrauens. And suddenly you will notice that truth is a matter of trust. Die Macht, mit der Jesus heilte, war im Grunde, dass ein solches Vertrauen bilden konnte. The power that Jesus had was nothing else than the fact that he was able to convey that kind of trust to people. Menschen fühlten sich endgültig nicht mehr verurteilt und abgelehnt. People did not feel rejected or judged by Jesus. Vielleicht gibt es in der Weltliteratur keine Szene, die das, was Jesus tat und was die Psychoanalyse versucht, dichter zusammenfasst als eine Stelle bei Dostojewski. There may not be any other passage in world literature to exemplify what Jesus had to say than one passage in the work of Dostoevsky. Schildert den Trinker Marmeladov, ein Alkoholiker. Dostoevsky describes the drunkard Marmeladov.
Hat oft, wie es Alkoholiker tun, seiner Frau Katharina versprochen, dass nie mehr trinken wird. He often promised his wife Katharina that he would never drink again. Und dann hat seine 17-jährige Tochter auf die Straße geschickt, mit ihrer Schande das nötige Geld zu verdienen. And he sent out his daughter onto the street to become a prostitute in order to finance his drinking. Jetzt sitzt in der Kaschemme und hasst sich selber. And now he sits in a pub and hates himself. Fühlt sich selber wie ein Tier. He feels about himself as if he was an animal, a beast. Aber dann, wie manchmal im Alkoholdelir, träumt ein großes Bild. But sometimes, almost as if he was delirious, he dreams of a big vision. Wenn Jesus, kommen wird, alle Menschen zu richten, wird zu den Guten sagen, kommt in die Hallen, die ich euch bereitet habe. When he, Jesus, will come to judge all people, he will say to those who are good, come into the halls that I have prepared for you. Und dann wird sagen, jetzt kommt hier auch ihr. And then he will say, and now you also come. Mörder, Huren, Säufer, Bettler, kommt hier auch ihr. Murderer, prostitutes, beggars, criminals. Und die Guten werden sagen, aber Herr, warum denn berufst du auch sie? Sie tragen das Antlitz der Schweine. And those who feel good about themselves and are good will say to him, Lord, why are you letting those in as well? They resemble pigs. Und wird ihnen sagen, deshalb ihr Guten, deshalb ihr Gerechten, beruf ich gerade diese, weil kein einziger von ihnen je hat glauben können, dass dessen würdig sei. And then he will say that it is for that very reason that I have called them, because they could never believe that their life would be worthy to be in that place. Dann werden alle alles verstehen. And then all will understand. Dann werden alle verstehen. And then everyone will understand everyone. Dein Reich, Herr, komme. Your realm come. Es ist der Kern von allem, was wir heute mühsam am Leid der Menschen lernen müssen, wie wir Jesus zurückgewinnen können durch eine Güte, die nie ausgrenzt. In the core, we have to relearn how we find the kind of grace so that we don't exclude other people. Ein zweiter Punkt ist ebenfalls aus der Psychoanalyse zu lernen. Ich überschreibe ihn als die Wichtigkeit der Bilder. A second point is just as important that we have to learn from psychoanalysis. I would say that this is would have the headline, the importance of images. Natürlich wissen Sie, dass Jesus Gleichnisse erzählt hat. Of course you know that Jesus talked about parables. Aber man wird Ihnen nicht gesagt haben, dass alleine diese Tatsache ebenfalls etwas Revolutionäres enthält. But you may not have been told that the fact that he did that was also something revolutionary. Jesus weigerte sich einfach, die Sprache der Theologen seiner Zeit und aller Zeit zu reden. Jesus just refused to speak the language of the theologians of his time and of all times. Der Unterschied ist gewaltig. There is a big difference here. Lassen Sie einen Theologen an die Bibel heran. Let a theologian loose on the Bible. Dann ist es immer noch möglich, mit der Bibel unter den Armen Krieg zu führen gegen den Koran, zum Beispiel. And then it may still be possible to use the Bible to wage war against the Quran. Oder mit dem Koran gegen die Bibel. Or maybe with the Quran against the Bible. Wenn Sie reden in der Sprache der Dichter, ist es unmöglich, Menschen voneinander zu trennen.
But if you speak the language of poets, it's impossible to make the divisions between people and to separate people like that. Man kann nicht mit Shakespeare gegen Steinbeck oder Dostojewski kämpfen. You can't argue with Shakespeare against Steinbeck or Dostoevsky. Und nun ist das Entscheidende, dass wir diese Dichtung in unserer Seele brauchen, um gesund zu leben. And what is crucial is that we need poetry, the poetry of our soul, in order to live. Jede Nacht sind Sie selber der Shakespeare oder Steinbeck oder Dostojewski Ihres Lebens. Every night you are your own Shakespeare or Dostoevsky of your own life. Anstelle einer langen Theorie gebe ich ein kleines Beispiel. Instead of giving you a long theory, I will give you just a small example. Vor Jahren kam von weit her eine Frau zu mir, die eigentlich sich so wohl fühlte, dass ich gar nicht wusste, was ich therapeutisch für sie tun konnte. Many years a woman came to me and she was feeling so well that I didn't really know why she came to me. Aber schließlich nach Monaten erzählte sie den folgenden Traum. But after a month, she related the following dream. Ich sehe, erzählte sie, mich selber in einem römischen Museum. I see myself, she told me, in a Roman museum. Und an der Wand ist ein etruskisches Fresko. And at the wall there is a Etruscan fresco. Dann sehe ich dieselbe Frau in einem Café gegenüber mit einem Brautschleier. And then I see another woman across from that wall in a wedding gown. Und schließlich sehe ich mich selber bei der Geburt eines Kindes. And eventually I see myself as a woman giving birth to a child. Die Bettlaken werden blutig rot bis an den Enden. The sheets become red like blood all the way. Eine Ordensschwester steht da und verrichtet den Dienst einer Hebamme. A nun has the function of a midwife. Als die Frau diesen Traum erzählt, beginnt sie fassungslos zu weinen und sagt, das ist mein ganzes Leben. As this woman is telling me this dream, she all of a sudden breaks into tears and says, "This is my whole life." Sie wollte ungefähr das sagen. She wanted to say approximately the following. Wenn Sie mich verstehen wollen, sehen Sie eine Frau vor sich, deren ganze Kindheit wie unter einem speienden Vulkan begraben wurde. If you want to understand me, you have to understand that I was seeing that I'm like a volcano that wanted to erupt but had to be buried. Meine Mutter sah mich wie eine kleine Königin. My mother looked at me like a little princess. Aber sie lag mir wie 2 Meter Lava, unter der ich begraben wurde. Aber sie lag über mir wie 2 Meter Lava, unter der ich begraben wurde. But she sort of hovered over me like 2 meters of lava that buried me. Aber sie sah mich als Prinzessin. She saw me like a princess. But she saw me still like a princess. Und diese Last war viel zu groß. And that burden was way too heavy for me. Ein einziges Mal glaubte ich, dass die Prinzessin leben könnte, als ich mit 18 Jahren meinen Mann heiratete. Only one time in my life I could believe that the princess in me could live, and that was the time when I married my husband at age 18. Sie war sehr katholisch, sie hatte gelernt, dass jede sexuelle Regung eine Sünde ist, außerhalb der Ehe. She was very Catholic and she had been taught that any sexual impulse was a deadly sin outside of marriage. Und sie hatte gelernt, dass die Sexualität in der Ehe offen sein muss für Fruchtbarkeit. And she had also learned that sexuality within marriage
has to be open to producing children. So hatte sie ein Kind nach dem anderen geboren. So she gave birth to one child after another. Sie war zu einer Mutter geworden, ohne je eine Frau zu sein. She had become a mother without ever having been a woman. Und sie musste eine Frau sein, ohne je ein Kind zu sein. And she had to be a woman without ever having been a child. In der Ehe hatte sie über 20 Jahre ihrem Manne jedes Glück vorgespielt, aber nie empfunden. In her marriage, she tried to pretend any kind of happiness for more than 20 years, but she never felt really happy. Hinterher hatte sie sich vor Ekel übergeben, aber ihr Mann hatte nichts davon gemerkt. But after that kind of marital happiness, she always would vomit, but her husband never would know about it. Und jetzt kommen wir zu der Ursache, weswegen sie eine Therapie aufsucht. And now we come to the reason why she sought therapy. Sie hat während eines Kuraufenthaltes einen Mann kennengelernt, einen Kurschatten, sagen wir im Deutschen. She got to know during a cure, like in a spa, she got to know in a spa cure a gentleman, a nice gentleman that we in German call a cure shadow. Was sollte dieser Frau nun geraten werden? What would have been the advice that we should have given to that woman? Mein ganzer Fehler, sagte sie, besteht darin, dass ich mein ganzes Leben lang versucht habe, alles richtig zu machen. My big mistake in life was that I all my life tried to always do just the right things. Das Problem erklärt Ihnen noch einmal den ersten Teil dieses Vortrags. And that problem that this woman was facing is again an example for the first part of this lecture. Es ist nicht möglich, menschliche Probleme mit moralischen Mitteln zu lösen. It is not possible to solve human problems with moralistic means, or by moral means. Die Frau weiß nicht und ich weiß nicht, ob ihre Ehe jemals wieder zusammenkommen kann. This woman does not know whether her marriage will be saved or not, and nor do I know. Die Frage ist ganz einfach, was sie selber fühlt und wie sie all das, was sie in sich verdrängen musste, wieder zum Leben erwecken kann. The question for her is really simple. How can she recover all that she had to repress all her life long? Solch eine Macht hat die Sprache der Bilder. And the power of images, the power, no, the language of images has the power to just do that. Vor einer Weile sagte eine Frau zu mir, ich weiß nicht, was passiert ist. A while ago, a woman said to me, I don't know what really happened. Ich gehe mit meinem Mann auf die Straße und ich sage zu ihm, die Schneeglöckchen sind traurig. I am walking on the road with my husband, and the flowers that I see are sad. Und er sagt zu mir, was du schon wieder hast, die wachsen da. What's your problem? They're just growing there, he said. Diese Frau hatte zum letzten Mal eigentlich versucht, ihren Mann seelisch zu erreichen. Wenig später kam sie in die Psychiatrie. This was the woman's last attempt to reach out to her man, to her husband once more. And only a few days later, she ended up in a psychiatric hospital. Was sie sagen wollte war, ich lebe selber wie ein kleines Blümlein, das gerade im Frühling blühen und wachsen möchte. What this woman had really wanted to say to him was, I live like a small, emerging, evolving flower that wants to live and in spring. Aber über mir liegt zentimeterhoch der Schnee von lauter gefrorenen, ungeweinten Tränen. But on top of me is
inches high snow that comes from my tears. Und der Grund dafür bist du, mein Mann, der kein einziges Gefühl versteht. And the reason for that situation are you, my husband, who, because you don't understand any single feeling. Dieser Mann ist tüchtig und angesehen und er meint es nur gut. This man is well respected and is a very good worker as well, and he also only has the best intentions. Aber er bestätigt mit seiner Reaktion genau das, was die Frau sagt, ohne es überhaupt zu merken. But his reaction only confirms what the woman's fear was in the first place. Wenn wir die Sprache der Dichtung verlieren, verlieren wir unsere Seele. If we lose the language of poetry, we will lose the language of our soul. George Bernard Shaw hat einmal gesagt, es gibt zwei Arten von Leuten. Die einen träumen, um aufzuwachen, und die anderen träumen, um einzuschlafen. George Bernard Shaw once said there are two ways of sleeping. One way is can you just You are dreaming or waking up. Yeah, the one there are two kinds of people. The one go to sleep in order to wake up, and the others wake up in order to go to sleep. No, I mean, es gibt eine Gruppe von Leuten, die träumen, um einzuschlafen, und die anderen träumen, um aufzuwachen. Yeah. There's one group that dreams in order to wake up, and the other one wakes up in order to dream. One part is dreaming to sleep better, and the other one will dream or wake up. To dream to wake up. The first one, die ersten sind die Banausen und die zweiten sind die Künstler. The first are I don't know about what that is. Sorry? The Philistines, and the second are the artists. Die Religion enthält lauter Träume zum Aufwachen. Religion contains plenty of dreams to wake up. Und religiös haben wir es nicht zu wählen, ob wir schlafen oder wach werden. And from a viewpoint of religion, we don't have to choose between waking up in order to dream. No. Die Religion legt uns darauf fest, wach zu werden. Yeah, religion wants us to wake up. Wir können die Entscheidung unseres Lebens nicht im Wartesaal verbringen. We can't spend our time in the waiting room. We can't spend our time making the most important decisions if we are only in the waiting room for those most important decisions to be made. Ich gebe ein kleines Beispiel wie eine Zusammenfassung, dass Jesus im Neuen Testament Menschen heilt. I will give you a small example as a summary how Jesus heals people in the Christian scriptures. Die Geschichte ist selber wie ein Traum. That story is itself like a dream. Sie hat sich historisch so nie ereignet. It never happened like this historically. Wenn wir die Bibel tiefenpsychologisch lesen, setzen wir immer die historische Kritik voraus. If we read the Bible depth psychologically, we always presuppose historic criticism already. Aber wir lernen ja gerade, dass Träume oft wahrer sind als die äußere Realität. But we also learn that dreams are often much more true than external reality. Denn die Träume sollen die Wirklichkeit widerlegen. Because dreams are supposed to refute reality. Die Geschichte, die ich meine, steht im 5. Kapitel bei Markus. The story I'm talking about can be found in the Gospel according to Mark, chapter 5.
An der anderen Seite des Sees findet Jesus einen Menschen, der seine Wohnung in Grabhöhlen hat. At the other shore of the lake, Jesus finds a man living in the graveyard and in the graveyard. Es hat keinen Sinn, diese Grabhöhlen in Gerasa räumlich zu suchen. The caves in that graveyard, there's no reason to look for them in the location of Gerasa? Gerasa, you said it in English too? Okay. Aber wenn Sie sich fragen, wie ein Mensch lebt, der nur den Tod vor sich sieht, verstehen Sie plötzlich, was die Geschichte sagen will. But if you ask yourself, what does a person look like who can only see death, then this image really helps us to explain that. Lebt, wo gar kein Leben ist. He lives where there is actually no life. Hat sein Zuhause, wo gar kein Zuhause sein kann. He's at home where there can actually be no home. Und hasst sich selber, denn jeden Tag schlägt mit Steinen auf sich ein. And he hates himself because he hits himself with stones every day. Des Nachts im Gebirge hört man ihn schreien Hilfe. At night one can hear him scream in the mountains. Aber nun kommt auf Jesus zugelaufen und jeder wird denken, bittet ihn Rettung. But then now he comes and runs toward Jesus and asks him for salvation or for healing. Aber in Wirklichkeit schreit ihn an, höre auf mich zu quälen, was habe ich mit dir zu schaffen? But the way he actually does that is, stop torturing me. Why are you here? What should I do with you? In der Psychotherapie ist das ganz oft der Fall. Die Menschen kommen und möchten, dass man ihnen hilft. Aber dann wehren sie sich gegen die Hilfe. And this is something we know in psychotherapy quite well, that people come and want help. But then once they are getting help, they are resistant, become defensive. Psychotherapie ist wie ein Schach mit dem Tode. Psychotherapy is like chess with death. Der Grund ist sehr einfach. Wenn Sie zum Zahnarzt gehen, wird man den Schmerz behandeln mit Betäubungsmitteln. And the reason is very easy, because if you go to a dentist, you will anesthetize pain at the dentist. Psychisch ist der Vorgang der Verdrängung selber wie eine Betäubung. Mentally, the process of repression is like anesthesia. Der Sinn einer Neurose besteht darin, die Dinge einfach nicht mehr zu sehen, die unerträglich sind. The reason for neurosis is to put away all the things that one doesn't want to look at and that one can't bear anymore. Und nun müssen Sie gegen den Verdrängungswiderstand all die Dinge aus dem Morast des Brunnens wieder heraufholen. And now the task is to get all the repressed things out of that well of that morass. Natürlich tut das wieder weh und dieselben Schmerzen von früher werden neu erzeugt. Of course, that is again painful, and all the painful feelings from earlier years will all come up again. Das Entscheidende in dieser Geschichte ist, dass Jesus den Besessenen fragt, was ist dein Name? The most important thing in this story is that Jesus then asks this person, what is your name? Wenn wir jetzt vom Teufel oder Dämonen sprechen, glauben wir nicht, dass es sie gibt, entsprechend dem römischen Katechismus von 1992. Now, if we talk of demons and evil spirits, we don't talk of them in the manner, and we don't believe in them in the way that the Roman Catechism of 1992
speaks of them. Wir sprechen vielmehr von all dem, was man in der Seele eines Menschen verteufelt hat. Rather, we speak of all those things that have been demonized in the soul of people. Und so sagt dieser Mann, mein Name ist Legion, denn viele sind wir. And so this man says, my name is Legion, because there are many of us. Was sagen will, ist etwa dieses. What he wants to say with that is about this. Wenn du mich verstehen willst, dann musst du begreifen, dass jemand vor dir steht, der keinen Namen hat. If you want to understand me, you have to think of me as someone who has no name. Du redest mit einer Person, die nicht existiert. You are speaking with a person who does not exist. Ich bin nicht ich, begreifst du? I am not I. Do you understand that? Was es gibt, ist eine Art Besatzungsarmee, die mich seit Jugendtagen gefangen hält. But what exists is an occupational force that has ruled my life since my youth. Und sie marschieren in mir herum, die Straße auf, die Straße ab, mit eisernen Schuhen. And these troops walk up and down within me, on the roads of my psyche, with their iron shoes. Sie reden in einer Sprache, die ich nicht verstehe. They speak in a language that I don't understand. Aber all das dient nur dem Zweck, mich auszubeuten und nicht zum Leben kommen zu lassen. But all that serves only the purpose to exploit me and to not let me live. Ihre Stimmen sind das Echo all derer, die mich begleitet haben. Their voices are the echoes of that what has accompanied me all my life long. Die alle wussten, wer ich zu sein habe. Mein Vater, meine Mutter, der Pastor, der Lehrer, mein älterer Bruder, alle wussten sie es. Those voices represent all those people that always knew everything better than I did. My parents, my siblings, my pastor, my teacher, my elder brother, siblings. Aber eben deshalb weiß ich es selber nicht. But that doesn't mean that I know yet how to live. Was dann geschieht, macht mir als Pazifisten und Tierfreund immer wieder Schwierigkeiten. And then what happens next in this story is something that I, as a pacifist and as an animal rights activist and friend, really is difficult for me. Die Dämonen fahren, so heißt es, sind 2000 Schweine, die im See ertrinken. The demons race into 2,000 pigs, and those pigs race into a nearby lake. Die Sache ist gar nicht möglich, weil 2000 Schweine bei der Verhaltenspsychologie dieser Tiere gar nicht zusammenbleiben können. Of course, this is in reality not even possible, because 2,000 pigs, just from their evolutionary heritage and from their programming, would never stick together. Aber symbolisch macht die Sache Sinn. But it makes sense symbolically. Es gibt endlich einen Ort, wo all das, wo ein Mensch bildlich gesprochen zur Sau gemacht wurde, sagen kann, erleben kann, ausagieren kann, was in ihm liegt. There is finally a place where everything that one has been reduced to, and where one has been reduced to a hog, can be talked about. Genau das sollte im Sinne Jesu die Religion sein. Ein Ort, wo man dich fragt, wer bist du? And that is exactly what religion should be, a place where we are asked, who are you? Und ein Ort, in dem man all das erleben kann, was sich mit der gesellschaftlichen Norm eigentlich gar nicht verträgt. And a place where all that may be in conflict with societal standards and norms can be lived.
Es ist am Ende ein und dasselbe, sich persönlich zu finden und zu integrieren und zu Gott zu finden. It is actually one and the same thing to find oneself and to become integrated and to find God. Insofern konnte Jesus im 6. Kapitel bei Markus nur seinen Schülern sagen, geht in die Dörfer Galiläas, heilt die Kranken, legt ihnen die Hände auf und dann sagt, wie nah Gott ihrem Herzen ist. Accordingly, Jesus said to his disciples in chapter 6 of Mark, go out into the villages of Galilee and lay on hands and heal people. Wir haben in aller Regel daraus gelernt, dass wir uns auf die Knie beten und werfen und Jesus anbeten. Usually in Christianity we have been taught that we kneel down and pray to Jesus. Aber Jesus wollte keine neue Religion gründen, er wollte auch nicht, dass wir uns vor ihm auf die Knie werfen. Er wollte, dass wir uns endlich auf die Socken machen. But Jesus did not want that we kneel in front of him, that we even pray to him, but rather that we get up and that we... Auf die Socken ist jetzt ein... No, on the socks doesn't work, but to... Yeah, not pull yourself up on your own feet, but that you should really run into life, basically. That's what it means. Die Macht, mit welcher Jesus heilte, nennen wir Gott selber, indem wir Gott als die Liebe bezeichnen. The power with which Jesus healed, that is what we call God. Es ist die einzige Macht, aus der wir leben können. And that is the only power from which we can live. Und sie besteht darin, sich zu identifizieren und gut zu sein mit allem Verlorenen. And it consists in the identification with everything that's good and with those who are lost and outcast. In den Augen Jesu waren die Verlierer öfters schöner als die Gewinner. In Jesus' eyes, the losers were often more beautiful, more graceful than those who were the winners. Und dies zu lernen ist der ganze Sinn des Neuen Testamentes. And to learn that is the meaning of the whole New Testament. In wenigen Jahrzehnten wird die Psychoanalyse tot sein. In a few more decades, psychoanalysis probably will be dead. Aber ihre beiden Anregungen werden bleiben. But the two points that I've expressed here and that stimulate us probably will remain. Ein Mensch kann nur gut sein durch eine Güte, die ihn unbedingt meint. A person can only be good through a goodness, or grace, that's the same word in German, that means that person unconditionally. Und das andere, wir werden uns nur finden, wenn wir den Mut haben, uns zu der Poesie unserer Seele zu bekennen. Es ist die Lyrik, die der Seele Flügel schenkt. And we will find ourselves only and find goodness only through the poetry of our soul, because that is like the wing on which we can go through life. Ich danke Ihnen sehr für Ihre Aufmerksamkeit und Herrn Beier für seine wunderbare Übersetzung. Thank you very much for your attention. Any questions anybody wants to? Für alle, die schon nach Hause gehen möchten oder müssen, denen wünsche ich, dass sie im realen und poetischen Sinne gut bei sich zu Hause ankommen. For all those of you who have to go now already, I wish you that you arrive at your home safely in a realistic way and in a poetic way. Now we need the questions in writing. So when I collect any.
I'll just translate them. I'll translate them as you said, but he will take many questions at one time. So he will not answer directly. And he'll just keep them in his mind and then answer all many questions at a time. I'll just translate them as you raise them. Why do you think that psychoanalysis will be dead in a few years? I will collect some questions to get a better oversight. If morality is not a way to help people, why has religion, which is essentially moralistic, been so popular in human history? Can you say that again? Well, if morality is not a way to help people, it doesn't help people's problems. You can't deal with people's problems through moralistic teaching. Then why has religion been so popular since religion is essentially moralistic? Wenn wir sagen, dass die Ethik die Probleme der Menschen wirklich lösen kann, warum denkst du denn, ist die Religion so populär, wo sie doch so moralistisch ist? You said that psychotherapy is like chess with death. Right. Can you say more about that? Right. Können Sie mir darüber sagen, was Psychoanalyse als Schach mit dem Tod? I like your Jesus very much. I wonder if you'd say something about Paul. That's right. Why do you think mainstream religion has such a problem accessing the kind of truths you're talking about? About the truth? Well, what scares mainstream religion in depth psychology? Ja, warum denke ich, dass traditionelles Christentum so fürchtet wurde? Das fürchtet I wrote a letter to Oscar Pfister saying, if I were to say, go, your sins are forgiven, I would be invoking unlimited transference. What was he saying? Could Freud actually say, go, your sins are forgiven? Can you edit out? Freud wrote a letter, I think, to Oscar Pfister, who was part of their correspondence, and he said, if I were to say, go, your sins are forgiven, I would be, I forget the word he used, I think invoking unlimited transference. Why? So my question is, what was he saying there? And could Freud say, or why couldn't he say, go, your sins are forgiven? This is an example of the second chapter of St. Mark. Your sins are forgiven. I have a question. It's pretty much theological. In your depiction of the judgment, the privileged blacks were able to go in first, and then the prostitutes, the murderer, and the poor. I was wondering, what's the relationship between the poor and theologically the prostitute, and the prostitute's relationship to the murderer? And why were they to go in second? I know altogether everyone seems to go in. But what does that have to say about our treatment and our treatment population, our target of treatment? I'm so lucky not to see other questions. Yeah. What do you mean the soul needs a poetic language or a lyrical language for us to best understand religion? I thought the soul is an active, concrete force from ourselves of direct usefulness. The poetry is an indirect language. You cannot understand it, and if you do, it has to be put in the most simplified fashion. Why must religion be so in such a mysterious origin of language? All right. Why must religion be put in a poetic form to comprehend its goodness or greatness or generosity or whatever? Yeah. As well as I can, I
try to give an answer. I wonder, in the story of the jealousy demoniac, what role does it play for you that the legion is not only a metaphor for an internal reality, but also a very visible external force of the Romans occupying the country? I mean, what role does the complex historical situation play for your interpretation? Vielleicht beginne ich mit der Frage nach der Religion und der Ethik. Perhaps I will begin with a question on the relationship between religion and morality. Immer wieder in der Religionsgeschichte haben Propheten und Religionsgründer versucht, klare Gesetze zu geben. History is full of people who found religions and philosophers to give clear laws for human conduct. Moses, Mohammed und so weiter. Moses, Muhammad and so on. Auch in unserer bürgerlichen Rechtsprechung herrscht diese Vorstellung, dass klare Gesetze gute Menschen machen. Even in our legal system, we believe that clear laws make good people. Aber so stimmt es nicht. But I don't believe, but that is not right. Stellen Sie sich vor, dass Sie an einem Sommertag nach Hause kommen und finden Ihre Lieblingsblume auf dem Fensterbrett mit hängenden Blättern unter dem Sonnenschein. Imagine you come home one sunny summer day and you see your most beloved flower on the windowsill, letting its leaves hang. Dann können Sie denken, eine ordentliche Blume steht nicht so. Sie binden ein Spalier und drehen die Blume fest. Then you might think a proper flower is not supposed to stand like this, and you would start using some wire and try to lift it up. Auf diese Weise wird Ihre Blume sehr schnell sterben. But if you do that, the flower will die really soon. Wenn Sie sie lieb haben, stellen Sie sie aus der Sonne in den Schatten und begießen sie ganz vorsichtig. But if you really care for your flower, you will give it some water and you will place it out of the hot sun into the shade. Setzen Sie anstelle des Schattens die Geduld und anstelle des Wassers die Liebe, haben Sie alles, was ein Mensch und eine Blume brauchen. If you substitute for the water patience and for the shade love, then you have everything that a flower and a human person really needs. Von innen her bildet und festigt sich die Gestalt, nie von außen. It is from within that we become strong, never really from outside. Und in allen Religionen suchen die Menschen einen Gott, der in ihrem Herzen spricht und sie aufrichtet von innen. And in all religions, people look for something that builds them up from within. Speziell vom Christentum wollte ich sagen, dass Jesus diese Perspektive ganz entschieden eingenommen hat. And I think that this is particularly true for Jesus and his attitude and in Christianity. Wollte ein Jahr der Gnade, das nie mehr endet. He wanted a year of grace that never ends. Dann ist die Frage, wie wir mit Mördern, mit Verbrechern umgehen und wie die Religion antwortet auf die Untaten von Menschen. And then there is the question, how do we deal with murderers and criminals, and how does religion deal with the unethical acts that people commit? Das Paradoxe ist, je schlimmer das ist, was Menschen tun,
desto sicherer brauchen sie menschliches Verständnis. The paradox is that the worse someone commits crimes, the more understanding that person really needs. Wenn Sie einem Menschen wirklich sagen müssen, du sollst nicht töten, ist in ihm so viel zerbrochen, dass ihm dieses Wort auch nicht hilft. If someone does act like this, then it doesn't really help to tell that person again you should do this or that, because that person is so broken so much already. Das Entscheidende ist, dass jedes Verbrechen im Grunde eine Infragestellung aller anderen Menschen ist. What is crucial is that any crime is questioning all other human beings, the existence of other human beings. Im zaristischen Russland gab es etwas Wunderbares zu lernen. In the Russia of the Tsar, we could learn something incredible. Wenn Menschen als Verbrecher nach Sibirien herausgeführt wurden, konnten an den Dorfausgängen die Frauen stehen. When people were forced to go to Siberia along the roads, women were allowed to stand on the road. Sie verneigten sich und küssten den Menschen die Hände. And they knelt down and kissed those prisoners, kissed the feet of those prisoners. Sie küssten ihnen die Hände und sie sagten, diese haben The wir hands. stellvertretend auf sich genommen. Unsere Schuld. They kissed their hands actually, and they said, those are the ones who, in our place, have taken on our sins. Dostojewski erzählt den Traum des Marmeladow, die normale Ordnung auf den Kopf zu stellen. Dostoevsky relates the dream of Marmeladov in order to turn the world upside down. Wenn wir tiefenpsychologisch diesen Traum lesen, müssen wir sagen, all die guten Menschen, die glauben, bei Gott akzeptiert zu sein, tragen diese anderen in sich. When we argue depth psychologically, we mean that all those people who think that they are good actually carry all the other people that they think are bad somewhere inside themselves. Und dann gilt es sogar, die Seele eines Verbrechers zu betrachten wie einen tiefen Brunnenschacht, in dem das Licht der Sonne sich spiegelt. And then we should actually look at the soul or psyche of a criminal like a deep canal into which, or a deep well actually, into which sunlight is being reflected. Es ist psychologisch betrachtet immer so, dass die Guten den Schatten tragen und dass mitten im Schatten viel Licht gebunden ist. Psychologically, it's always that those who are good are giving shade to the others, and they are the light shines on them and not on the other ones behind them. Wenn Sie fragen nach dem Bild von Jesus, glaube ich, dass die Kraft hatte, mitten im Zerbrochenen das Suchen nach der Wahrheit zu sehen. When you ask about the picture that Jesus uses here, he wanted to show how we can be with those who are broken. Konnte mitten im Morast die Perle finden, die die Menschen wirklich suchten. In the middle of all kinds of morass, he could find a pearl in people.
Und die ganze Kunst war, die Menschen so zu lieben und an sie mehr zu glauben, als sie selber an sich glauben konnten. His whole art was to love people in such a way that they could believe in themselves. That his art was that he believed in them more than they were able to believe in themselves. War imstande, Angst nicht länger als ein Argument zu akzeptieren. He was able to reject fear as an argument. Alle wissen wir im Grunde, was richtig ist, aber dann kommt ein bisschen Angst und wir machen sofort alles anders. Actually, all of us know what is good, but then a little fear is added to that and everything goes wrong. Für Jesus war der Traum vom Paradies, der Traum vom Reich Gottes zum Greifen nah. Und so wollte er, dass wir leben. Jesus thought that the dream of a paradise was really tangible, and that's how he wanted us to live. Vielleicht ist dies ein kleines Beispiel. Dieses Jahr geht zu Ende nicht ohne die Erinnerung an einen Polizeibeamten für mich. For me, to give you a small example, this year comes to an end and without me being able to stop thinking about a certain police officer. War stets sehr hart in seinem Urteil gewesen. He had always been very harsh in his judgment. Und jetzt mit 65 Jahren beim Beginn seiner Pension hat einen Herzinfarkt bekommen. And now that he just retired at age 65, he had a heart attack. Es ist zum ersten Mal, dass seine eigenen Kinder ihn wieder besuchen. It is the first time that his own children are coming to visit him again. Plötzlich spürt er, dass er schwach ist. Suddenly he feels that he is weak. Plötzlich hat er Verständnis für Menschen, die er stets abgelehnt hat. Suddenly he is able to show understanding to people that he always rejected. Plötzlich ist ihm jeder Tag, den er noch leben kann, ein reines Geschenk. Suddenly every day that he can still live seems to him like a gift. Und er möchte am liebsten alle umarmen, selbst die Katze und den Hund. And if it was for him, he would love to embrace everyone, even the cat and the dog. Ich glaube, Jesus hat ganz einfach gedacht, uns bricht die Härte des Lebens das Herz. I believe that all that Jesus was really thinking was that it is harshness that really breaks our heart. Aber warum muss man Menschlichkeit immer erst aus der Krankheit lernen? But why can we learn humanity, a humane attitude, only through sickness? Jesus wollte, dass wir Menschlichkeit lernen, um Krankheit zu vermeiden. Jesus wanted that we learn humanity in order to avoid sickness. Dabei wusste er die radikale Armut unserer menschlichen Existenz. And he was aware of the radical poverty of our human existence. Das Erstaunliche in der Geschichte von der Sündenvergebung im 2. Kapitel von Markus ist dieses. What is amazing in the story of forgiveness of sin in Mark chapter 2 is jeder katholische Priester wird die Sünde vergeben nach der Konfession, nach der Beichte. Every Catholic priest will give absolution after the confession has been made. Und sie müssen versprechen, dass sie das Böse nie wieder tun. And then you have to promise that you will never do this evil deed again. An dieser Stelle der Bibel spricht Jesus einen Menschen frei, der seine Sünden überhaupt noch nicht gestanden hat. But in this passage of the Bible, Jesus gives absolution and gives freedom to a person who has actually not confessed anything of his sins. Und das ist die richtige Reihenfolge.
And that is the right order of things. Ein Mensch kann überhaupt erst sagen, was er falsch gemacht hat, wenn er nicht verurteilt wird. A human being can only express what she or he has done wrong if she has been understood. Sie finden den ganzen Jesus in einem Wort, das Sie alle kennen. You find the total Jesus in one word that you probably all know. Lieber Vater im Himmel, du musst uns alles vergeben, was wir sind, weil wir anders gar nicht leben können, füge ich hinzu. Our dear Father in heaven, you have to forgive us all our sins, and Or I would, what we are. Or what we are. or what we are, because we cannot be different, I would add. Und deshalb versprechen wir dir hiermit, dass in alle Zukunft wir allen Menschen alles vergeben werden. And that is why we promise you to forgive all other people, everything in the future. Deshalb sage ich nochmal, jeder, der glaubt, dass er mit zwei Beinen sicher auf der Erde steht, wird Jesus als Gefahr empfinden. And that's why I reiterate that anyone who thinks of her himself as just being really established will not be able to understand any of the things Jesus was actually talking about. Jeder aber, der zerbrochen ist, der weiß, was Leid bedeutet, wird Jesus unbedingt brauchen. But anyone who feels broken and who knows suffering and who knows those things will need Jesus and cannot do without him. Es ergibt sich die Antwort auf die Frage nach der Notwendigkeit von Dichtung jetzt wie ganz alleine. And now the question of why is poetry necessary raises itself in this context. Dichtung ist die einzige Form, mit Menschen so zu reden, dass es wahr wird. Poetry is the only way to speak with people so that things become true. In der Dichtung werden Menschen eingeladen, sich um Empfindungen zu kümmern, die in anderen Menschen liegen. In poetry, people are invited to care for the emotions and the feelings that other people have. Sie lesen beispielsweise Tolstois Anna Karenina, über 100 Jahre her ist dieser Roman. Perhaps you read Tolstoy's novel Anna Karenina, which is more than 100 years old now. Und die Geschichte ist ganz klar, Recht hat Herr Karenin. And the story is very clear that the person who is correct is Mr. Karenin. Herr Karenin wird unterstützt von der Gesellschaft, von der Kirche, von der Jurisprudenz. Er ist ein Ehrenmann. Mr. Karenin gets support from society, from the legal system, and because he is a nobleman. Und seine Frau, genauso klar, ist eine Ehebrecherin, denn sie liebt Wronski. And his wife is also, in a very clear-cut manner, considered adulteress. Yes. Because she loves Wronski. Because she loves Wronski, her lover. Vorgehen. Aber je länger Sie lesen, desto deutlicher wird Ihnen, dass Herr Karenin der eigentlich Schuldige ist. But the more you read, you will recognize that the one who is actually guilty is Mr. Karenin. All seine Gefühle sind erfroren. All his feelings are frozen. Sein Herz liegt wie unter einem Panzer von Richtigkeiten. His heart lies under a tank. No, it's not. It's a shield of correctness.
Und seine Frau kann damit nicht leben. And his wife cannot live with that. Das sind die Probleme Jesu im Neuen Testament und sie lösen sich im Grunde nur durch eine Sprache der Poesie. And those kinds of questions and situations are really the questions that Jesus addressed in the New Testament, and they can only be solved through a language of poetry. Für mich selber war die Psychoanalyse und ist die Dichtung eine ganz entscheidende Entdeckung in diesem Punkt gewesen. And in this context, psychoanalysis and poetry were for me personally very, very crucial. Es ist plötzlich möglich, von der Not, von der Verzweiflung der Menschen zu reden, ohne jemals Vorwürfe zu machen. All of a sudden, it is now possible to speak of the suffering and of the needs of people without ever accusing them. Die ganze Lehre von der Erbsünde im Christentum wollte ich deshalb umbauen. And therefore I tried to revamp the whole doctrine of original sin in Christianity. Es sollte nicht mehr eine Methode zum Anklagen sein, sondern zum Verstehen menschlicher Tragödien. It should no longer be a method to accuse people, but a doctrine that enables us to understand people. Insofern habe ich Religion nötig, um Psychoanalytiker zu sein. And in that sense, I need religion in order to be a psychoanalyst. Denn warum ist Psychotherapie ein Schach mit dem Tode? Because you asked, why is psychoanalysis chess with death? Der Grund ist, sie dürfen keinen Fehler machen, den die Neurose nicht ausnutzen wird. The reason is because you're not allowed to make any mistake that your neurosis could exploit. Und vor allem, sie lassen sich auf einen Menschen ein, den sie überhaupt noch nicht kennen, sondern langsam erst kennenlernen. And in the psychoanalytic situation, you also get into a relationship with someone that you don't really know. Da sagt eine Frau oder ein Mann zu ihnen, dass keine Hoffnung mehr hat. A woman or a man may tell you that she or he has no hope anymore. Sie haben nicht den geringsten Grund, ihm zu widersprechen. And you have no reason to try to refute that. Das Einzige ist, sie möchten an ihn glauben und sie haben ihn schon seiner Not und seines Leids wegen sehr lieb. The only thing you can do is to love that person just for who this person is, and also because that person is suffering and is in need of love. Und sie glauben, dass Jesus völlig recht hatte, wenn sagte, glücklich sind die Menschen, die in dieser Welt noch weinen können. And then you believe that, yes, blessed are those who still can cry in this and weep in this world. Die ganze Welt würde anders, wenn solche Menschen der ganzen Menschheit sagen könnten, was sie fühlen. The whole world would change if people like that were able to tell the whole world what they feel. Und so folgen sie einem solchen Menschen in seine Hölle. And so you follow such a person into their personal hell. Vielleicht ist es gut, mit zwei Bildern die Fragen abzuschließen. Perhaps it would be good to end the question and answer period with two images. Das eine, vor Jahren sagte mir eine Ordensschwester, sie wissen überhaupt nicht, was sie tun. One example is a nun from an order told me, you don't really know what you're doing. Ich komme hier so gerne hin. Und Sie hören mir zu. I really like to come here and you listen to me. Aber mein Leben ist wie eine Eisblume am Fenster.
but my life is like an icy flower near the window. Und nun hauchen sie darüber und es fängt an, alles abzutauen. And now you softly blow over that and everything starts to thaw. Alles fließt aus. Everything starts to flow out. Ich habe doch mein Leben lang nur ausgesehen mit der Schönheit einer Eisblume. My whole life long, I only have lived with the beauty of an icy flower that's icy. Mein Leben waren die Regeln, die man mir gab. My life were the rules that I was given. Ich gebe Ihnen diese Worte, um zu sagen, Sie können Menschen nur behandeln und wirklich heilen, wenn Sie sie mehr lieben als Sie sich selber. Und wenn Sie durch Ihre Verzweiflung mitten in der Therapie hindurchgehen. I give you this example because you can help people only if you love them more than they love themselves. And if you go with them in a very patient way through the treatment. Es war das Bild von Alighieri Dante, die Hölle sei kalt. Alighieri Dante used the image that hell is actually cold. Im 5. Kreis der Hölle sieht er die Menschen da stehen, ein kalter Luftstrom geht über sie hinweg. In the 5th circle of hell, or level of hell, he saw humans standing and a cold wind was blowing. Und die Tränen auf ihren Gesichtern werden zu Masken von Eis. And the tears on their face become masks of ice. Psychotherapie ist, dass sie mit bloßen Händen die Masken von Eis in rinnende Tränen des Lebens verwandeln. Psychotherapy is the process in which, with your bare hands and your own hands, you are able to bring those icy masks into tearful faces. Die Moral und die guten Vorsätze aber nützen ganz wenig. But morality and good intentions are really not very useful at all. Das sollte meine letzte Geschichte sein von einem jüdischen Rabbi. And that should be my last story from a Jewish rabbi. Hier nebenan ist eine Schule, wie die Juden leben lernen. Vielleicht so. Next to us is a Jewish seminary. How the Jewish people learn. Where Jewish people. Oh, he said that? No. Nein, ich sage, hier nebenan ist eine Schule, da steht. Yeah, there's a Jewish seminar where people learn how to live. Dieser Rabbi war sehr berühmt und von weit her kamen die Leute bei ihm zu beichten. And this rabbi was very well known and people came from far away to speak with him and confess to him. So kam jemand, er wurde aber nicht zugelassen. Man sagte ihm, du musst warten, der Rabbi wird beichten. So someone came and he was told, you have to wait because the rabbi is teaching you and you have to wait. Aber aus dem Raum hörte er lachen. But he heard from the room some laughter. Schließlich ging er zu dem Rabbi und fragte, was denn da los gewesen sei. So eventually he went to the rabbi and asked, what was going on in here? Der Rabbi sagte, nun mein Sohn, ich hörte Beichte. Well, my son, I was listening to confession. Ja, aber es war doch Gelächter. But there was laughter in here. Ja, sagte der Rabbi, so höre ich Beichte, siehst du, alle kommen her und geloben sich zu bessern. See, that is how I take confession. Everyone comes in here and they promise to get better. Du kennst doch die Geschichte der zwei Mönche im Mittelalter. You probably know the story of the two monks from the Middle Ages. Sie wetteten miteinander. Der eine sagte, du wirst nie mehr ein Vaterunser beten können, ohne an einen Feuersalamander zu denken.
The one said, you will never be able to think of, say the Lord's Prayer without thinking of what is a fire salamander? Is that a fire salamander? A salamander, okay. Der Mönch hatte sein Leben lang noch nie beim Vater unser an einen Feuersalamander gedacht, aber jetzt nur noch. The monk had never thought of a salamander when praying at the Lord's Prayer, but now he was constantly thinking of it. So ist das mit den Leuten. Sie wollen ihre Sünden nicht tun und deshalb denken sie nur noch daran. And that is exactly how we people are. We don't want to do the sins, but then we only can constantly think of them. Aber wenn sie sich anfangen, selber zu verstehen und kommen sich eines Tages so lustig darüber vor, dass sie sich auf die Schenkel schlagen, voller Verwunderung, wie das möglich sei, dann haben sie es hinter sich, mein Sohn. Can you say that? One day, eines Tages, wenn sie beginnen, sich selber zu verstehen und fangen sogar an zu lachen über sich, Yeah, dann if haben one sie es day, hinter sich. if one day you begin to understand yourself and you even start laughing about yourself, then you have achieved what you needed to achieve. Of course, I wish you, with all my heart, such priests and such rabbis in your life. Of course. And spend a good night and a good way home. Yes, sure.